Адэкӏэ хьэдисхэм хохьэ. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: Однажды пророка, صلى الله عليه وسلم, спросили: «О посланник Аллаха, кто является самым благородным из людей?» Он сказал: «Самый богобоязненный из них». Люди сказали: «Мы спрашиваем тебя не об этом». Он сказал: «Тогда Юсуф, пророк Аллаха, сын пророка Аллаха, сын сына пророка Аллаха, сына возлюбленного Аллаха». Люди снова сказали: «Мы спрашиваем тебя не об этом». Он сказал: «Значит, вы спрашиваете меня о предках арабов. Лучшие из них во времена джахилии остались лучшими и в исламе, если усвоили установление религии». Хьэдису япэу къихьыр къэзыӏуэтэжыр Абу Хурейрэ رضي الله عنه. Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم еупщӏахэт сахьабэхэр, хэт цӏыхум я нэхъыфӏыр? Нэхъыфӏ дыдэу хэт цӏыхум хэтыр? Жери. Щеупщӏым, занщӏэу аятым къызэрыкӏуэм хуэдэу къарита жэуап. Дауэ аятым къакӏуэ? А? Тхьэшынагъэ нэхъыбэу зыхэлъра нэхъ цӏыхуфӏыр? Мис апхуэдэу жэуап къаритыжа. Ауэ сахьабэхэр аратэкъым зыщӏэупщӏэр, нэгъуэщӏ зыгуэрт. Мыбы дримыгъэджэну. А? Ехужьэ. Аятым къызэрыкӏуэращи, нэхъыбэ тхьэшынагъэ нэхъыбэ зыхэлърэ Аллахь Тэхьэлам деж щынэхъыфӏри щынэхъ лъапӏэр икӏи. Икӏи ара зэрыщытыр икӏи Аллахь Тэхьэлар цӏыхум и сурэтми къеплъым, и мылъкуми къеплъым, мылъку бгъэдэлъми къеплъым, лъэпкъ къызыхэкӏами къеплъым, атӏэ зэплъыр и лэжьыгъэрэ и ӏуэхущӏафэрэ. Мис а иджыту а къэжытӏахэр псори икӏи мылъку ирехъу, сурэт теплъэ ирехъу, лъэпкъ къызыхэкӏа ирехъу. Мис ахэр Аллахь Тэхьэлам и арэзыныгъэр къигъэсэбэпу, Аллахь Тэхьэлам и арэзыныгъэр къилъыхъуэу къигъэсэбэпрэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэру къигъэсэбэпрэ. Мис ар къызэригъэсэбэп щӏыкӏэрэ зэплъыр Аллаху Тэхьэла нэгъуэщӏым еплъ. Мис ара жэуапу къаритауэ щытар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Ан-Нэуэуи мыр къыщӏихьыр а зы кӏапэра дауикӏи. Ауэ адэкӏи зэпкърытхын дыкъыщеджакӏэ. Сахьабэхэр аратэкъым зыщӏэупщӏэр, сахьабэхэм нэгъуэщӏт жэуапу къалъыхъуэр. Дэ араӏым дызыщӏэупщӏэр щыжаӏэм, къеӏэбыхри нэгъуэщӏ зыгуэр къажриӏа. Нтӏэ, цӏыхум я нэхъ лъапӏэр, дауикӏи, мыр блэкӏа бегъымбархэр къапщтэу щытмэ, мис мыбы нэхъ лъапӏэныгъэ бгъэдэлъщ, жери Юсуф алейхи сэлам и цӏэ къыхигъэща. Юсуф и адэр хэт? Якъуб. Якъуб и адэр Исхьакъ. Исхьакъ и адэр Ибрахим алейхи сэлам. Мис апхуэдэу зэкӏэлъыкӏуэу, а, зэдэзэкъыу, къехыу е дэкӏуейуэ бегъымбархэр. Ибрахим, Исхьакъ, Якъуб, Юсуф. Мис абыхэм уакъытепщӏыкӏыжыныр, абыхэм уакъытекӏыжыныр, а, абыхэм ябгъэдэлъа гуэр езы цӏыхум бгъэдэлъыныр, ар лъапӏэныгъэм я нэхъ ин дыдэхэм, я нэхъыщхьэ дыдэхэм щыщщ, дауикӏи. Икӏи Юсуф алейхи сэлам мис апхуэдэу а кӏапсэ, лъэпкъ кӏапсэр ауэ зэрылъапӏэм и мызакъуэу куэд Аллахь Тэхьэлам къыбгъэдилъхьауэ щыта. Ар дунеягъэ ӏуэху ирехъу, ар ахърэт ӏуэху ирехъу. Мы бегъымбарыгъэр дауикӏи ахърэт ӏуэхум нэхъ ехьэлӏа, дунеягъэм теухуауи цӏыхухэр нэхъ къызыщӏэхъуэпсу е нэхъ къызыхуикӏыу щытахэм нэхъ ин дыдэ къыбгъэдилъхьа. Ара? Ар теплъэ ирехъу, ар мылъку ирехъу, ар къулыкъу ирехъу. Псорикӏи бгъэдэлъа Юсуф алейхи сэлам. Ар къащыжриӏэм аратэкъым дызыхуейр жаӏа аргуэру. Атӏэ дызыхуейр дэр-дэру дэ дей къыщекӏуэкӏ гуэр. А? Мис абы гу лъита зэ. Иужькӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыхуейр езы хьэрыпхэм я зэхуаку сурэ дей къыщекӏуэкӏ гуэр, я гъэлъэпӏэкӏэ гуэр. Мис абы теухуауэ хэт нэхъ лъапӏэр, нэхъыфӏу хэт убж хъунур? Жаӏэу арат зыщӏэупщӏэри, езыри еупщӏа, мыраӏэ фызыщӏэупщӏэр хьэрыпым я къежьапӏэ, я лъабжьэ теухуауэ араӏэ фызыщӏэупщӏэр-тӏэ? Жери щеупщӏым, мыбдежым дей занщӏэу жэуап къитауэ къокӏуэ хьэдисым, ауэ дауэ абдей зэхуакум дэтщ, нтӏэ арат дызыхуейр жаӏэу, ара абы къикӏри, нтӏэ абы фыхуейуэ щытмэ, джахилие зэманым фӏыуэ щытар ислъам диным и кӏуэцӏкӏи ахьэра нэхъыфӏыр. Абы щыгъуэ нэхъыфӏу щытар иджыстуи нэхъыфӏыр нэхъыфӏыну, ауэ зы шэртӏ и гъусэу, сыт хуэдэ шэртӏ? Диным хащӏыкӏыу, щӏэныгъэ ябгъэдэлъу мис апхуэдэу щыту щытмэ, жери. Джахилием сыт къикӏыр? А? Дауэ а зэманым джахилие щӏыфӏаща? А? Нтӏэ щӏэныгъэншагъэм къыхэкӏыу мыхъумыщӏагъэ куэд ялэжьу щыта. Егъэлеяуэ мыхъумыщӏагъэ куэд ялэжьу щыта щӏэныгъэншагъэм къыхэкӏыуи а зэманым джахилиекӏэ еджэ хъуа. Апхуэдизкӏэ нэфу я нэ къэмыплъэу хуэдэу псэуахэт. Мис а зэманым нэхъыфӏу къыпхэтар, нэхъ цӏыхуфӏу, нэхъ пщӏэ зиӏэу е лъэпкъкӏэ нэхъ къыхэщу пхэта, ахэри ауэдэ къэпсу къонэщ, диным къыхыхьа иужькӏэ. Ауэ щӏэныгъэ зрагъэгъуэту щытмэ, щӏэныгъэ зрамыгъэгъуэту щытмэ, мыдрейхэр япэ ищынущ. Икӏи ара зэрыщытыр икӏи цӏыхур псалъэм и хьэтыркӏэ Къурейш лъэпкъым къыхэкӏа, Къурейшым адэкӏэ ухэӏэбэжу щытмэ, Бану Хашим езы бегъымбар саллаллаху алейхи лъэпкъым къыхэкӏауэ щытмэ, абы ищӏыӏужкӏэ абы тхьэшынагъэ бгъэдэлъ, щӏэныгъэ бгъэдэлъу щытмэ, ар нэхъыфӏщ, япэ игъэщыпхъэ уеблэмэ имам, муслъымэн псом я имаму, хъалифу хахын хуейри ара, ауэдэ щытмэ, ауэдэу къыхощ ар. Имамхэр Къурейшым щыщщ жери. Щӏыщыщыр нэхъ къалэжькӏэ, нэхъ хуэфащэкӏэ ара къызэралэжьар, мис а жытӏахэмкӏэ. Амырауэ сэ лъэпкъыфӏ сыкъыхэкӏащ жиӏэу, а зы закъуэмкӏэ япэ ирагъэщыну муслъымэнхэм зырикӏи. Лъэпкъыфӏ къыхэмыкӏа пэтрэ, уеблэмэ пщылӏхэм къахэкӏыжа пэтрэ щӏэныгъэ зэрабгъэдэлъым папщӏэ увыпӏэшхуэхэр зэзгъэгъуэта щыӏэ. Ара? Щӏэныгъэлӏ куэд я цӏэр къыхощыж мис ауэдэу пщылӏу къахьауэ, пщылӏыпӏэ ихуэу иужькӏэ муслъымэнхэри къэхъури, щӏэныгъэ зэрагъуэтри, мыдрейхэм япэ ищыжауэ, щхьэрэ пщӏэрэ яӏэ хъуауэ мис ауэдэу куэд къыхощыж. Сытым икӏи цӏыхум диныр къимыщтэ ипэкӏэ, цӏыху зэтету, цӏыху къабзэу, хьэл хэлъ, хьэлыфӏ щыту диныр къищта иужькӏи щӏэныгъэ зригъэгъуэтыжу щытмэ, мыдрейхэм псом япэ ищыну ар. Щӏищыну сыт? Лӏо щӏищыну? Нэхъыфӏыж хъуну мыдрейхэм дэ, мыдрейхэм япэ ищыфыну ар. Мыдрей ауэдэу зыхэмылъу диныр къэзыщтам япэ ищыфыну ар. Куэдкӏэ. Щытмэ абы хэлъ, хэщӏыхьауэ, ар хэту къыхыхьа. Цӏыхум я дежкӏи я зэхэтыкӏэкӏи къапщтэу щытми ара я гупсысэкӏэр. Ауэдэу лъэпкъ къабзэ, лъэпкъ тэмэм щхьэрэ пщӏэрэ яӏэу щытым къыхэкӏа дин зыхилъхьэрэ щӏэныгъи иӏэ хъуу щытмэ, абы нэхъ едаӏуэ мэхъу. Езыр-езыри йодаӏуэ.